He was
le kula le fiaf. Te malawa te malau whaalo tātou mawtanga. Tātou tutu lai mai a wale Mataio no tātou le nea fiaf. Te role ala ka maskako pese ia sua koe whawhelo ika ko mawkanga. Olo mo foa sua koe whawhelo ika ko mawkanga nea fiaf. Halleluiah. Halleluiah. Ya, soafa man malo Yesu Keriso te whatalo whatu ai tātou mawtanga le nea fiafi. Whatalo whatu I Fe'etau lango ma o tau whatua. Whapea foi tau ina ma o tau whatua. Whapea foi le paia ma le malu o tātou mawtanga le nea fiafi. Whapitoa lavas whatalo whai le nea fiafi se uo ma whaiana asia. Le malu o le atua. O lunga vi inga le atua ona lo su mai le nea fiafi. A le nea fiafi a tātou sauni e whawheloa ia suafa malu o tātou atua. Whai mai upol whai salamo o tā vita. Salamo nai se lau whaavalu onon whai upu nai sumatolu. Vivi atu suafa o le li. A wāua na olona suafa e mamalu. Olona vi inga o sili lea le la lo langi a atoa ma le langi. Salamo ngā iwa valu onon whai upu nai ongo. O le leo pu ia o tau vi atu ai le leo I le tua lo tātou ali. Ia, e kale sia nea fiafi, tā pena lo loto, tā pena lo anganga, sa une whawheloa ai suafa mamalu o tātou atua. Suafa lo iei le ola, suafa lo iei le pule, suafa lo iei le manu malo. Lea fiafi o la ili mai tātou whafoa, au ina mai suafa mamalu o tātou atua le nea fiafi. Halleluiah. Kale sia to ia lima ia te ia le nea fiafi. Te tala to ia lo loto la watua le nea fiafi. Halleluiah. Everlasting God, le tua wharavau. Halleluiah.
Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. The Lord our host. Hallelujah. Yahweh Salamo. The Lord our peace. Oyale tuon filemu. Powerful and mighty God. Oyale tuon Faitau. Oya Papali'itele tatou. God who sees. Hallelujah, Lord. Our healer. Oya tatou whamalolonga. Adonai, our master. Hallelujah. We are the God. Praise the Spirit. Everyone. Praise the King of glory. Praise Him for eternity. Praise the Father. Hallelujah. Kalesia tu fatasia wao. Watasia tolonga pat. Faatauto Yesu fa mamalu tatou tua. Ele mafaion tatou olo ele ne afiafi. Sa une fa Fe'etau ile ao le kalesia. Oia lava leo le ngampaia. Oia lava leo tatou te mafaia I meu malava. Olana fa unga na usia amo si tia venga. Hallelujah. Nau atu ai lo loto ya te ia le ne afiafi. Sia tua ya limba ya te ia. Hallelujah. Nanga pa ia matau te mapelo ia tule ne ia fiafi. Le lava se le mawhaia na matau whaia se wangana lava oe. Matau te mawhaia I leo malava. Olau whaunga na usia le amo si tia lenga. Olau whaunga koi a uinai matau nei olau whanau. A whia mai e tai tai le ne sau ina. Pa penana e whau mai a te matau. Pa tumu ia te matau I lele le malava mai a te oe. Matai la ua fio le ne sauninga. Pai ua la ua fio. Awa ne elia nganga whala me lawe tamaya ne a fiafi. E tō ina le mana marasi mai la ua fio. Iavi ia e tamaya le ne a fiafi. Waftai tamaya lo watasi mai. Waftai anga whaia lo awai mai. Hallelujah.
welcome you, Holy Spirit. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. Ingo le tua le le fiafi. Upo le fai salamo fe me au lava ni ngalo se me tasi ona me alofa. Ona tātou whawhetai atua ia te ia. Hallelujah, pese atu por nei peso se loto whawhetai. He has done so much for me, I cannot tell it all. Yes, Lord. If I had 10,000 tongues, still won't be enough. Chukuna wama rele. When you heal completely. Chukuna wami mo. Isi candle singing. What shall I render? Shall I render? What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Shall I render? What shall I render? Yes, to Jehovah. To Jehovah. For he has done so very much for me. Mai tātou whaini, alanga turoro loto whawhtaia te iere rea whia. Mā mātou te whawhtaia oe, mātou moa kore rea manoa, mātou te o mai ere ki atu, ma whanene atu lau suapa. Kaile mana ro toto na e marutia ere mātou whio ni mai ere atu. Whawhtai whai me aina e whaia i mātou ere atu. Whawhtai lau whamaro ronga i o mātou tino. Whawhtai lau upu, mātou whanongolongo e le tae ao. Mātou o mai voi le lea fiafi, mātou te whanongorongo atu ia te oe ta mā. Whawhtai lau whaoratanga, whawhtai lau e kālesia ta mā, whawhtai lau upu. Ka te nao ina i pei mātou, whawhtai mō mātou tai. Whawhtai ta mā e rongo rofa, manoanga le lei. Te le tūrafo inga no mātou ola. Whawhtai au angeru a mese lau anganga paia. Whawhtai le mana lo toto a mese lau tausinga. Mai me aira walama wa ino le ea le ola le manas. Papali'itele no mātou tamā. Hallelujah, Lord, hallelujah, Fa. Hallelujah, Lord, hallelujah, Fa. Papali'itele ola mare maros ke mese lau pa maroronga. Hallelujah, hallelujah, Lord. So very much for me. Hallelujah. Amere watu e te watu e whapopo i lo roto whawhai. Te awa noa le lei wa e maure nei afiafi e te mini ai le tua. Siwa atu ma le roto fia i ata ia le nei afiafi. Hallelujah. God is good. Yes, Lord. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me.
Hallelujah, Lord, hallelujah, Father. Oi lava le atua pa ia e o le marosi malapu. E ngau sia ai tuli vai unga. Ma whane ne atu I lo suafa pa ia. Hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah, Father. Yes, Lord. Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we worship you.
the most beautiful among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. My beloved is the most
Whai ua watu e le tua, se Fe'etau whamawhana whana I lana I ka le sia I nani whiafi. Au e te whiwhi, e ahumai le Fe'etau o le atua. Tama, le fua mai le vine, le fua mai. Mātou te alo lofa pe ia te oe mo mātou tali tonu ia te oe lo mātou. Awa oe o le whapongai o le olo I mātou whapongai. Mātou ifo I le nei a fiafi. E whanene atu ma whamanu atu lo suafo pa ia. Roa e tatau ia te oe le viinga, e tatau ia te oe le whamanu o le whangai I tau. O e lava o le atu e fio I viinga, e pale I viinga, e pulupulu I viinga. O le alefa o le omeka, o le amatanga o le ngataanga. O e na e fuaina le mawalunga o le langi, na e fuaina le loloto le sami lo walo filimu. O le atua lo ifo I mea ola e wha mato ina e lua sa fulu ma le wha I le ao ma le pō. Ma le mano a ngelu, ma la tau whapea atu e paia o e le atu e au le marosi ma laupa. O ma tau tau tutuli ma whapea atu, e paia oe, o ma tau atua marosi. E le ai lava se si e tutusa ma oe, wa na oe lava o le atua e tuatatu. O lau suapa e ngausia I tuli mai uma, o tupu o lanu maragana, o pape atu, e paia o le atua marosi. Halleluia Lord, halleluia Fa. O ia tu le viva, ia te oe le leia tama. Apale ina oe, o matou roto vini atu ia te oe. O alama de ia te matou se iato o nima. Ia pulu oe le viva la wada. O ni e whenua la vina maro tama. E ma whai ua iai. O matou na pehaina o viva le leia fiamu. Ia mai le taela o matou roto. Matou te whapea atu ai. Ia mawarunga la viva le leia fiamu. Waleina oe le viva. Halleluia Lord, halleluia Fa. Halleluia Fa. Tātou tūlai mai le lea fiafu. Halleluia Lord. Yes Lord. Halleluia Lord, halleluia Father. Le ingo le atua tātou sauri e te talo mo le mamalu. Le upo le fionga pa ia le atua whemeina ua tu inga le ato la aua le atua. I totono le malu whemei ua le mawhai e le osi tau langa o na tutu. Ua whatumuina e le asu whemei ua le mawhai whai o na lātou. Wa ai atu le mamalu o le atua. O uma whai o na whai loa e le atua. I si o tātou tamā ua whai langi na wholaunga. E mamalu lea, e ngā oi ai mea uma na whaia e le atua. E ngā oi ai mea uma na ia whaia. A mamalu whai vāwenga leo le atua, o loo a ngai mai. Tātou talo fore nei afi ia whapenao na whātua mauina I tutonu e kā le sia taitasi a le Western Center mai se. Tutonu o tātou a inga, e maise o tātou o langa ngā rurua ia te ia. Wā tātou te mana na o le mo, te tau o na tātou mauina le mamalu. Halleluia, sauni e te talo atu, i le mamalu le nei afiafi. Halleluia, Lord.
Yes, Lord. Waiting on you with hearts of praise. Words can't express the way I feel. What can I say? Yes, Lord. More of you. The hunger and thirst I have inside. Nothing out there can satisfy. Open the eyes within my heart. Help me to see more of you. No, nothing can satisfy. Only you I desire. Send down your glory, Lord. Let your power fill this place. Fill this temple once again. Open heaven, let it rain. Send down your glory, Lord. Let your living water flow. Send revival to my soul. Holy Spirit, take control. Hallelujah. Talo atulo ya tayere ne ya. Hallelujah, Lord. Tama. Ma to te fatu tua ye ile aso wa ya to faina. Ole a Failoa ya Samoan o malu matautia. Hallelujah, Lord. Ma to te talo faina ne ya fiafi. Ma pena o fatu ma wina rungo ma to tai tai le tua lo malu a maise. O se fata Faitau langa. O lo sisi ele fu o lo manu malo tama. Tama. Mole ia fata muinga yo mato o langa le Faaliga o uma. Ole faali lo tai tama. Mato se talo fo ia fatu mawina ki tonu so mato e kalesia. Mai se tama rungo mato a inga le tua. O wa o lo malu ole. Mana fai ba venga oe ngai o ye me uma na fai o tama. Mato se mo bia le mamalu. Mato se au na tua ya se oe tama. Talo fatu mawina lo mamalu. Ya kalua matelo mamalu ya sopa. Hallelujah, Lord, I bless my Glory, Lord. Let your power fill this place. Fill this temple once again. Open heaven, let it rain. Send down your glory, Lord. Let your living water flow. Send revival to my soul. Holy Spirit, take control. Send down your glory, Lord. Amele tu fatase o au. Pa foi le vinga ia te ia nea fiafi. Ka tato lala mai lalo. God is good all the time. Ia fatalo fa lista te o tafa fai malo le vi. Ia tato o mai le sivainga ta ua tato tapo inga nea fiafi. O lau Suluape mi taulanga. Amene. Ia o te loa se whamalo si te loa lewa ngā memorize e mama vainga le lau kusira da whaiako. Lua koranito iwa whai upoi fitu. Whapea ia taito o tasi mfoai e pei o na filifili lo na loto. Aua maltinga, aua foi mal Faatau ana wina. Aua e lofa le atua i le ua foai ma le loto, ma lie. Ma ngai la le whapalangi, e le mele i whapalangi fifa maro se koe. You must each decide in your heart how much to give. And don't give reluctantly or in response to pressure. Awe ke pu lesa I fua le whainga o lau fua. O le Suluape ia, it's a must, we have to give. Amen. Au lau kaulanga, i ole mea sau mai lo loko malie. Amen. Awe ke pressure I fua, a whaianga e sau malau los fuka lai whaakau e lau sangu isi la whaakau le malu. O pe lau los fuka lai awal fosia. Amen. Ave maloto fia la tato tu la I mai ne fiafi. Ave maloto fia a leo le a pese ina to le auli pese. Ma nga ia tu ia ona aule leie. Oh, let's go. I'm reaching out 'cause I know there's a better way. I'm on my way, I believe in a better day. I'm holding on to you. I'm reaching out 'cause I know there's a better way. I'm on my faith, I believe in a better day. I'm holding on to you.
o tamtau, ala whaisa tala. Tamā tau langa lea lau whanau, ni ne fiafi. I whamanuia lea tua, whamanuia fo I lufilufina o le nei a se leni a walo malo lea tua, anga nei mai I polkalame toi o le mātou a fiafi lea tua, whawau le whaunga, lo wanga pa ia le nei a fiafi, fo I le vi inga ia te oe na o Yesu o langa whanau lea tua. Ia, o le whatua tua o lo umanu malo lea. Ia, laraka ko ni mea whainga kāmangi I whawhikau leo nei sawaringa. Ia mau pelka ko whakua kua I lea kua. O ngar whakua kua, ka ko ke mang malo ai mea umalava. Ia o mang malo foi. Ia le whai mai wa, fo inga mai lea kua moi kako. O ngo Yesu ke riso. Ia ngea whiawhi ku whakase o au, whawheloa isa kurupa Manukau. When you are born of God, you are ordained to overcome. Don't negotiate with the devil. Faith is my victory. Enoch walked with God and he didn't taste the grave. By faith he rose. By faith he was translated. This world below could not hold his soul. He stepped in glory, he reached the goal. I'm not bound, I'm not defeated. Every promise I receive it. What he said, I believe it. Now I rise. Faith is my victory. Victory over sin and the enemy. Over sickness, over fear, over worry, over the world. I'm an overcomer, standing here. Faith is my victory. Victory. I rise above the world. What God said I will obey. I take his word and walk his way. The devil thought he had a claim on me, but the Holy Ghost has set me free. He's a squatter on my promised land, but I take it back by God's command. There is no more fear, no more shame. I speak power in Jesus' name. The sin that ruled me yesterday, I rule it now. I've got to say I'm not weak, I'm not broken. I stand strong on what he has spoken. Every word already proven. Now I rise. Faith is my victory. Victory over sin and the enemy. Over sickness, over fear, over worry, over the world. I'm an overcomer, standing here. Faith is my victory. Victory. I rise above the world.
ordained to win. Faith is my victory. Amen. Me to sau pati fa maurunga linga o le tua. Ai a Manukau mo le ai tema. Tau noa. Amalia ina foi lau mai moi ni fiafia mai solo ia ma malu o le tua le men nei. No ia o ia le men nei amen. No fiafia wa ia ia tono tanto mafutanga. Ya mo mon fa talo fatu. Tato e kalesia, sau whainga au whalitua, to ina whalitua, te akonu whalitua. Tato maloa asiasi, tau ainga o e woma e masani, ta lofa lava suafa manu malo Yesu Keriso. Ya, na whaita talo, a whitai nganga pa ia, na ngona lo mamalu ile menei. Si tia le viinga e paifo, ma fioifo e lau whanau. Faatoa toa o mātou loto ia te oe. Talo i lau whaonga mana e whaawau pea i lau upu, whaawau i lau auauna, e maisa o la mātou whalongo i mātou umalawa. Au e whetalai i nei fiafi. E mawalunga lau viinga le tua, nā tia le tangata whatau wao lau mea whainga ruenga. E ala ia Yesu le li mo la mātou whaola. Amen. Amen. Ya. Tau whaafonga ele. Ai te maleana saunia Manukau. Faith is my victory. Amen. Whaatuatua. Alo o manu malo lea. Amen. Se si whao punga e fia manu malo o le whaatuatua e te tau, e tātou. Amen. When you want victory in your life, you got to have faith. Amen. Maftaia ele sunga Papali'itele le na amatele la unga le tae o le whaatuatua le tau amai. Amen. Ai lua mea te telele i le ngata le whaatuatua. Ai, iei ma le manu malo. Amen. Ya, le whaatatia la le whaatuatua whai ma vaenga o le launga. Ala whaautu a vea oe o se kirisiano manu malo. Amen. O le fina ngalo foi leo Yesu Keriso. Ia manu malo i tātou. Manu malo ia ai. Manu malo i le olo leanga. I te volo, te apolo, satani. Amen. O le tātou te le taua whale nganga. Amen. Le whaupunga o isi upo le pese manu malo i le lalolangi. Amen. Aisa, o le pule aisa kangi le lalolangi. Tangata leo ia Yesu na o sa kangi ala pule. Amen. Ale fai mai Yesu. Oe leo o talia Yesu. E vea mali me whaola i lo wola. Oe leo e awai sauninga lotu whapot patonga. E au paia. E te tauona e manu malo. Amen. E loa isa. Tusi a Faaaliga. Le ane me atoa na ya fifi mai ina. Si tia le manu malo Yesu Keriso. Amen. Manu malo ia i Yesu Keriso. Ile ti apolo. Amen. Mana au. Olo iai foi whamanuia Yesu e kalesia fitu. Ave i angelu. O a whamanuia. Mai ae manu malo. Ae manu malo. Amen. Fitu na fola. Taui. E maua el tangata manu malo. Amen. Halleluiah. Ave saupati. Ave saupati. Ya. Me yalu loa le.
le launga ya le sa mata tuile au tu le launga ona le mai le aitema ai te ngalo ya te to si lo fia e ama le lua masina te luai sa au tu le to va ai mai ya te ya on fai no fa o puina fa pe sa so fa ya o le ile o le taua o te tau le taua le amen ya fa fitaila na to sila ma va ai me wo tu to nei o le na o Yesu manu malo le te tonu ya ta sile le malosi o le o te tonu ya te tatou e Kristo lea na ilo le o ile lano langi amen e ui na malo losi na o sa fainga a le wo to tu i Europa moni le na amen ta ye lai ma tu fa le nganga te ma fa le nganga ui ta te le o mafuta mai se foi o ila to umananga le lei ta to ka le sia sa fainga fai fia to ina a inga o ena a sia foi le fa le mai o na te mai tua ia foi nisi na o atu sio mato fa fitai la valo to wanga le lei le alofa tu la ile alofa fa tino lea e sa ta o ita amen ele on tangata o le atua o tasi ai tato amen wa inga ai tato wa tu la ia ilo alofa te anga le lei ile nei au auna fa fitai foi e tatalo le tato e kalesia mai ai matua fa le nganga la na o suite tai e no fa Faitau to ina fa tua fa to le maftanga tatalo ele au no la tu tar sanga mana tu tatalo ngona le mafana au fa malolo le lia o fe ngai ai ma le tau ale amen ya o le vi inga tu mau mo foi le ri tu mau foi le tanga te Faatau wa ya le to fa wow e au langa amen e ala sia matu sau ko Manukau ya le foto e te mi mo le to tu la ya yo to luma pa ia ma manu on tato maftang ya vi ia le tu ai me uma ya olena e au tu fa longo so ia tato victory is my faith. Tau melta to tua fa mole mo Ioane lima au le fa male lima. Wa o yo naso. Wa lui foi le angelo ta elenga. Ma fa panga e pule vai. Ile ole o mo ifo ina nga e pule vai. Wa malolo o i ele ma ina ma ai o ia. Sa ia ifo ile test ngata na ma ile tau sanga tonu nga fulu ma le valu. Mo le Ioane mta o pule lima. Mole la songa wa ila to uma we fa na mai le tu e man malo ila to laulangi o le nei fo man malo ai laulangi o lo ta to fa tu lava o ai se na te man malo laulangi pa fa ile o le tonu o Yesu le alo lava i o le tu Halleluiah amen tai for everyone born of God overcomes the world. This is the victory that has overcome the world, even our faith. How to overcome the world? Faith. Amen. Who is it that overcomes the world? Only he who believes that Jesus is the Son of God. Amen. Overcome victory. Tu sale fa Samoa ina to ina Samoa manu malo. Amen.
O lato uma ua whana o mai le atua le whainta ua I le pese lea. Everyone born of God has victory over sickness. Manu maloi mai mtinga o tino. Amen. Manu maloi le anga sala. Amen. Manu malo Faitauli. Manu malo tofa tafonga. Amen. What do you mean by born of God? Not born of your mom and your dad, the natural way of having children, but born of God. Amen. O tangata ua whanau mai le atua. Ua whanau fōwina I le nganga o le atua. E ai oe maa o le nei fiafi. Sei vanga na e ai se tasi. Na te lei talia I se whai se wha. Se whilwhilinga e vea Yesu ma li ma u whaola. O talitono o I tātou oma. Ua whanau fōwina oe I le nganga o le atua. O lona winga ua e manu malo. Oe o tangata manu malo. Oe o kerisiano manu malo. Manu malo mai le lalolangi. O a mea le lalolangi. Anyone without Jesus in the world is Satan's soldier. Amen. Anyone without God in the world, everything in the world, o a mea le lalolangi. A mi o le anga sala, tu ina naunga, loto le anga, loto elea, loto wha maualunga, amene. Loto le wha mangalo, loto le alofa. Halleluiah. Roma valu tolu fitu na whamai. We are more than conquerors because of Jesus who loved us. Amen. Nesi na upu fauna, tolu na upu mana, ya tasi alfa samo. Conqueror, overcomer, victorious, on manu malo fa samo. Amen. Mai le Roma valu tolu fitu, ua tātou manu maloa, ya I nei mea uma, o nau ke riso, na alofa mai ya I tātou. O mea uma, mai whasiringa I lunga. O ia ve se tātou mai le alofa o ke riso. O le pangatia ea, o le puapuanga tia ea, o le onge ea, o le whamai ea, amen. Puapuanga, a mai pauro le ai. Ua tātou manu maloa, ya I nei mea uma, o nau Yesu, o nau ke riso na alofa mai ya I tātou. Amen. E mai fwale Faaaliga Fululua. The people of God overcame the devil by the blood of the Lamb, Jesus, and by the word of their testimony. Lua mea te tele na ina. Whawhewhena, whātoi lalo, e tangata o le tua, o le tia apolo, e le toto tāua o Yesu, e ufi ai lātou. Amene. Sausawina ai lātou, ma le upu o le lātou mau. Le ale mau lea. Yesu ke riso le alo le tua. Amen. Yesu ke riso e le ngata o le alo le tua, o le tua le alo. Na fio mai, tu ua mamanu le langi, na maliu na I tongi ola I na mawhamangalo tātou wanga sala, na toe tu. Ina Yesi tia o e mahau, na manuia ma le ola e whawawau. Amen. Revelation 12:11. People of God overcame the devil by the blood of the Lamb and by the word of testimony in Christ. Momoko ni to sfurlima malelima fitu na ye faaftai le tua. Ole na ye foi na mai le manu malo ya itato ai fa pefea e ala ya Yesu Kristo. Amen. 1 Corinthians 15:57. Thank God for giving us the victory through our Lord Jesus Christ. Amen. More than conquerors, overcame the devil by the blood and by the word of testimony. Victory was given by Jesus Christ. Yeah. Tatiala vanga ia vave pupu fanau. Peon fayat man malo mai le tia polo le tau te tau le tau fananga. O le fa vai o le foi ya I lau tau tinonga ya Yesu. Amen. Korungi ki ke kelenga inga. Your faith in God lenta o ntai out fanau. Without faith, God will not be pleased. Amen. Fia le tua.
pe a ye fa tua ia te oi. Amen. Na te tawia fo i o le na te tua sa ili atu ia te ia matali tonu. O lo soifua o ia. He is the living God. Amen. Eternal Father. Hallelujah. Ya. Ha fea na e tu mau se tangata Kirisiano manu malo. Na mea la itia na umalo mene o malta tu la unga. Na salamo e lufu fa. Mo tolu mane fa mo. Oi ese alwa el maunga o le li. Oi se tu maulo na fio ngapa ia. O le wai ai lima mama, ma le loto mama. O le naulo na loto le me Faatau vaa. O le tau tofa o le oli. Amen. Te tauna ia te o e lima mama. Halleluia. O le wa e fio mai wa su mai le fale o le tua mai o e alwa e le maunga o le li. O e alwa e le fale o le tua. Amen. Le te i le fale o le tua. E te tauna ia te o e lima mama. Ami o tonu. O la paia, o la mama. Amen. Lima lelei. O la lelei. Loto lelei. Amen. Ia me le lona lua. E te tauna ia le loto mama ia te o e. Ave ese le angasala. Soli la lo le angasala. Mana tuina nau. Ave ese le loto ele le ama le loto palpala. Amen. Ia soifua mai ola. E te manu maloi pe ola le loto mama. Tu sama le loto lelei. Tawa foi Yesu Mataio 5. Jesus said, those who are pure in heart, they will see God. Amen. Blessed. Amuia. Amuia oe. Pea e loto mama waya. E te iloa le tua. E te iloa atu le tua. Amen. Fita whaingita pua ngā mai maloloina. Solo le lei, solo le anga. E te iloa le tua ala iai me uma. Amen. Ao foi le unga le ola le nei. E te iloa le tua. Amen. E te vaai fafonga o le tua. Ma faa wau le lua mawhitanga faa wau mo lau tua. Amen. E isi mea e te tauna. Tu maupe ia te oe ma Kirisiano manu malo loto fa mau lalo. Nisi mea lenta o launga tai au nana fa e mokwa loto fa mau lalo mo Peteru lima male ono. Ia whapea o tau o e talavou. Ia usu sta i toe ina. Ma ia ofu o tau malawa i loto maulalo le tasi. A wai te atu le atua ie wha maululunga. Ai fo ina maile lo fatu no ie wha maulalo. O le mea lea ie wha maulalo ai o tau lalo le au malosi o le atua. Ne ie wha maulunga ina o tau e ia i ona po e te tawai. Amen. Mana ia. Humble yourselves. Young ones, ngā makamai whai upu. Honor and obey, respect the elders. Amen. Yeah, tanda lai titi mo lau talavou. And everyone, humble yourselves before God. E se me tupu, e se me whale tonu, se me sasi. Always go fast before God in repentance, asking for forgiveness and saying sorry. Amen. Amen. Not only that, te whamaualalo foi le si ousua, wauna le si ousua Kirisiano. Amen. A wai ngalo ia tātou nisi taimi. Ia u tātou lea i loa whamaualalo. Vese le whasausili, vese le whamaualunga. Ia pōle mea hoi le tā waso e kā koe roplalu fia mata mua. Amen. Ia whamaualalo. Because God rejects the proud, but gives grace to the humble. O kalamanga ia. Do you want to have grace? Te mole mause tangata e ola la ile grace ole atua. Very calm, very oli, fia, file mole na tangata. Family a loto, amen. E alofa, e whamangalo. Ya, hallelujah. Ta ua ile ngata ina. Ola ile loto mama, lima mama, ola ile amiotonu, ola pa ia. Ai ola ile loto whamawalalo. Le isi mea, ola ile loto whamangalo. Amen. Mataio e ono, sfulfa, ma sfulima. Awa a Faitau te whaamangaloina tu tangata ia la tau ang sala. Whaamangaloina fo o tau le o tau tama o le langi. Ai a Faitau te le whaamangaloina tu tangata ia la tau ang sala. I le whaamangaloina fo i lo o tau tama o tau ang sala. Tu sa o whetalenga Yesu. Au tau whaamangalo. Tu tangata ia la tau ang sala. Whaamangalo o tau ele tu. Au tau le whaamangalo. I le whaamangalo fo i o tau ele tu. Amen.
Me whai an tātou o i le lotu. Ia, o le tana noa tua o mea nei. Au tau tau ama. Tali ti ngā rosa whainga re ire. Wha solo mea ne tua me mai. Asafo, siaki i wha mea i lo olanga. Amen. Po sa o lo ola. Au ma whainga i wha soai. Sa group e ka le sia. O lo ainga. Amen. Lea la o e heile fia whina. Ia. E o ma kuloa leo o ma. Ko e luanga. Ia. O ma lo. O le loto wha mangalo. Ia moa ia te oe. Heart of forgiveness. Amen. Live a life of forgiveness. Tato loa. Tu sao le opo Yesu. If you don't forgive others, God will not forgive you. If you forgive others of their sins, God will forgive you. Amen. Next one. Na whena nei mawalitai le usiustai. Live a life of obedience. O le tusi foi lena si tia le tai au. A wo whapipi ai male. A life of obedience. E sau mai le your fear of God. Whapipi whatasi le luane. Amen. O le usiustai a fua mai ono lo ana. Lo Mataio i le atua e te usiustai. Amen. Ioane fulfa. O pe luas fultasi, ma luas fultoru fa man. O leo ia te ia o polo inga ma tausi iai. O ia lea lofa mai ia te au. O lea lofa mai fo ia te au. E alofa ina o ia lo tama. O te alofa fo ia te ia. Ma o faali ia te ia. O ntalia tua leo Yesu ia te ia. Afa ia lofa mai se tasi ia te au. E tausi ia la upu. E alofa fo ilo tama ia te ia. E o mai fo ima ua ia te ia. Ma to te nonofo mai ia. Amen. Wonderful promises. And one who obeys my commands, keep my commands, follow my commands, obey my teachings, me and my Father will come and make a home with him. Amen. Manaya, maya umalota ma faya ma fale fatasi maya altangata ustai. Amen. Ustai yo tai. Mea nei na fau mai nganga pa ia te. Te usustai le tua, te usustai o tai. Amen. Ape na foi tātou nei fiafi. Ai sia whanau mai ona o le loto e Mataio. Fear of God. Born out of fear of God. Ai sia, ai manau e manuia oe. Saule tua, masau Yesu lo walanga, whailona, fale fatasi tonu ia te oe. Ma fio te tonu ia te oe. Live a life of obedience. Coming out of the fear, your holy fear of God. E leo le Mataio, e leo le fefe foi le Faaaliga, la lolangi. Out of fear, holy fear, you know that God is there with you all the time. He can see what you are doing. He can see your thoughts, your deepest secrets. He can see everything. Se mea tatia I malai le tu amene. E te usustai e la. Usustai le upua le tua. Te usustai o taitai. Te usustai pola inga. Mane whasino manga ale nganga pa ia. Amen. Nga ele mo Faataoto e fitu na whamai o le amatanga. O le Mataio le li. O le amatanga le o le poto. Ai ino tangata vale le poto. Ma le ao ao ina. Amen. Ai ino la le Mataio. Ino le poto. Nungu winga te le Mataio le tu. Amen. E se tau la na e fia e le ao ina, fia i le poto. Maua i le Mataio i le tua. Ia? Ane mea mori, o le alofa. Fia vepea oe ma kerisiano manu malo. Le whainta ua ni tai au, le vaenga lea. Ese le tai ua. Mai ele ai se whatanga alofa. Amen. Love must be sincere. Mataio lufulua tol fitu tol wiwa alofa ile atua malauloto atoa, manatu atoa, malosi atoa. Amen. Alofa foi lo tua o ie pei o e lava ia te o le alofa e fatino. Lo alofa ile atua. Lo alofa ile isi o usua tangata. So se isi lava.
Ile se longa le usua Cristiano usua ona. Aso se isi pe ta ua foi ta ao. Le lofa le loa I tangata o e tangata o le tu. Amen. Remember, if you want to be victorious, you want to live a victorious life, you have to have Jesus. Amen. Make Jesus Christ the Lord and the Savior of your life. Make him the hope in your life. Amen. Give your life to Jesus. Live your life for Jesus. Make him the center of your life, of your family, of your worship. Make him the center of your hope. Walk and fellowship with him. Talk with him in prayer regularly and daily. You must also make the Holy Spirit your help and your guide. Amen. Le ngatai na vea Yesu mali mafaaola ia te oe. E whaia ma o ngā tutonu ngā le mu I lo ola. I lo ainga, I lau vi inga ma lau au nanga amene. I lo wha moe ola. Wha moe ia Yesu. Pena ona e muli le taita inga ngā pa ia. Fesili le whasino manga ngā pa ia. Amen. O ia e manuia. Manuia ai ma file mu a inga. Manuia ai ma lelei le whatinonga o le tātou au nanga ia te ia. Manuia te tono ministries taitasi, cell groups taitasi. Ia tātou whanangolango, whamoe. Ma fesili atu le taita inga nganga pa ia. Amen. Whaawau le na. Na ia vea pea oe ma kerisiano manu malo. Halleluiah. Ya, le launga uauma. Tolu ki le leina. You want to have victory? Put your faith in God and believe that he is the living God. Amen? Without faith, God will not be pleased. Lord, if you want to have victory, believe that Jesus Christ is the Son of God. He is God the Son who came to earth, who died to pay for your sins and my sins, rose again, so that we can have eternal life, to be raised in the last days by Jesus. Amen. Last one. The power of the precious blood of Christ must be your cover. Not only that, but your testimony should not be wavered. I wonder if you want to have victory, keep these three keys. Amen. Ufi, oe ufi lo ainga, ile toto pa ia o keriso. Fa waulau mori mawola mo keriso, au wale fa vai. O Yesu. Lo wali mo lo faola lo tato wali mo lo tato faola Yesu lo tato lumanai lo tato fa babau lo tato wataiao yo na fa umale folanga maulunga le tu Faaaliga luas futasi fa upo fitu O le man malo ma we ia mea uma. E fai fo ia umo na tua. E fai fo o ia mo ua tali. Amen. O le manu malo maua e ia mea uma oka. What a promise. Le manu malo. Not only sau Yesu fola e kalesia taui fitu. Taui te tele. Ane fo toe fai ua le tusi a Faaliga. Au mai ai le tu e te tauna e manu malo. Amen. Amen. Man malo I mea uma. Famelo le atua. Wow, e fai mo atua. Oe, fai mau atali, fai mau afine, generally speaking. Amen. Now le atali le tau mai ia vewe ma fine. Amen. Hallelujah. What great promises. Wa ele manu malo e la vela wodi le silisinga so anga ya na sunga. Le fa vai ma la pala ai ma la anga sala ma la
Kwa le Fe'etau. Amen. Ele te tauna i tau e le lisi lina. Tauna i tau e le au manu malo. A tele saupati le tua oil Kirsiano manu malo. Victorious Christians. Tu mau le fatuatua. Tu mau le tau tinonga ola i a Keriso. Tu mau na ufiftia i le toto pa ia o te mai mamoe. Ia tātou tu mau i le manu malo a iai. A matatu nei. Se ia o le whawavau lava ala ia Iesu Keriso. Amen, amen. Yeah. Tatou pese fale o te manu malo ona o Yesu. Na o Yesu e te manu malo ai. O lo fatuatua e tau ami o tonuina ai. O lo fatuatua e te lele ai male atua pena tau ami o tonuina Abrahamo. Amen. E te lele ai male atua. O lo fatuatua foi. E te manu malo ai. I le taua male o lo lea. Amen. Ya. Le vala awa ia a fai te mana awa e whaawa o oil te Kirsiano manu malo. Usuele au le pese. Tua tu foi le avanoa. Oi foi en tele Italia Yesu e avea mali mau whaola. Ya. Mau le avanoa. Usuele au le pese. O te manu malo. O te manu malo. Ona o Yesu. O te manu malo. O te manu malo. Ona o Yesu. Ua e whau matia. Leo ti mana tunga mau. Le sao tonga. Yeah, ua o maunga. O te manu malo. O te manu malo. Ona oe. O te manu malo. O te manu malo. Ona oe Yesu. O te manu malo. O te manu malo. Ona oe Yesu. Ua e whau matia. Leo ti mana tunga mau. Le sao lotonga. Lea ua o maua. O te manu malo. O te manu malo. Ona oe. Yes, hallelujah. O te bese. Halleluia. Maria oe. O te bese. Halleluia. Maria oe. O lomu nei ola. E whanatau tinonga. Le lili o elevano. Le rosa mai sarona. Ua hina lo manoni. Lo whaamaon. E oi le oti. O te bese. Alleluia. Maria
Amene le tua lo mātou tamā. Fatai o leo o fola la upu. Fatai le manu malo e au mai e ala ia Yesu Keriso. Fatai le fatuatua. Mātou te fatuatua matalitonu pea. O loso I fua o e whāwawau. Whāmanuia. Avea o se fatu le lei. Pau le whanua le lei. Tupu la ola la upu. Whamanatu, whamalosi. Moi mātou uma wāle sabalinga whalenga. Whamanuia mātua whalenga. Whawau lau leo ia I la. I le ea, I le whanua I le sami. I le whawha ma leo le whale. Se ia mai a leo sunga whono foi. Mai manuia mātou whailoa. I ia la ua fua ma se foi la wau nei apati ma le whaletua. Wau nei tausi ma leo ia I la tau. Whamanuia le whamoli. Whamanuia I mātou uma I le foi le vinga ia tau e whawhatai nganga pai ai no manu. Tai lau whaunga, whawhatai Yesu. O le vinga ia foi ia tau e. We thank you, we bless you, we give you all the glory, the honor and the praises. In Jesus' precious name, our victory. Jesus, our victory. Jesus, our eternity. Your precious name, HaMashiach, Yeshua, we pray. Amen, amen, and amen. Hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Lord. Glory be your name, Jesus Christ. Untitled tamamo la upu le nei viafi. Mato valo ngolongo maltoa mo mori mai la Fe'etau la wauna. Ola ne for mato talo le tua va mo mole. Familia la wauna. Fa wolo fa malo longa pa ia no na soifua. Sanga fa nga ina pe la wauna le tua. So se vala nga luenga me so for folino la upu. Amria voi te tua le kalesian le vayaso. Nga luenga la nga ia tu ia le tua. Fa mamalo o lo fa ya te mato uma. Tale familia mato fa le nga ngo mato le vatisia. O suer fono shunga fa fenga le tua. Kalesia ao e lo wanga le lei mai la apostolo mal Faitau se yo o ya o na e tofi mai vala au le tua tai e kalesia se le la lolang riele tua la fai pese fa mon riele au ngal ruel ne ya so toma e tu mauri vi inga la wo fio e fa va ala langa fa na wo le tua amen amen.